Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Выль вынъясӧн. Мы получили две единицы коммунальной техники. Кар-районъясӧ воисны лым весалан да лӧп чукӧртан выль машинаяс. Выль югыд кодзувъяс. Йӧзыслы аттьӧ зэв ыджыд, потому что найӧ зэв небыда примитісны менӧ. Кулӧмдінын кыпӧда «Юргис Василей» гаж. Кык медаль, но тайӧ абу медшӧрыс. Работаете хорошо, поставляете материал в сборную команду, всё как надо, спасибо. Коми чукӧртліс спортын кодзувъясӧс. Выль коммунальнӧй техника, мый ньӧбисны Юралысьлӧн тшӧктӧм серти муниципалитетъяслы, петіс сиктса уличаяс вылӧ. Сідз, Кулӧмдінса Югыд Ягӧн лым весалӧны нин выль МТЗ-ӧн. И мукӧд грездъясын регыд нин петасны выль машинаяс. Кыдзи сӧмын эштӧдасны документъяс серти удж, Наталья Муравьёва стӧчмӧдас. Выль автогрейдер вылӧ дасьтӧны колана документъяс, мед пасйыны техникасӧ, и пыр жӧ позяс петны уличаяс вылӧ. Бӧръяысьсӧ выль машинаяс ньӧблісны куим во сайын. Кык трактор воліс. Но найӧ оз удитны кежавны быд уличаӧ, а лымйысь весавны колӧ 20 сайӧ сикт. С уходом, ликвидацией муниципальных предприятий органы местного самоуправления столкнулись. Кыдз дугдісны уджавны муниципальнӧй овмӧсъяс, ми пӧдны кутлім. Уджыс сымында, а частникъяскӧд сёрнитчыны сьӧкыд. Пыр донъяс кыпӧдӧны, пыр техникаыс жугалӧ, пыр кутшӧмкӧ мытшӧдъяс налӧн артмылӧны вӧлі. Кулӧмдінын колян во коммунальнӧй техника выльмӧдлісны. Заводитіс уджавны перегрузочнӧй площадка пресс-компакторӧн, мый юклӧ лӧп-ёг. Сортируйтан станциясӧ ньӧбисны лизингӧ. Мы получили две единицы коммунальной техники. Миянлы воис кык техника, дусоровоз и трактор. Район пасьтала уджавны кутасны. Трактор весалӧ Югыд Ягӧ туй, а мусоровоз новлыны кутас лӧп-ёг Помӧсдінса юкӧнын. Экскаватор, погрузчик, эвакуатор, чышкысян машинаяс, автогрейдер, фронтальнӧй погрузчик, косилка, самосвал, экскаватор, мусоровоз. 26 сикас техника. Республика юкис 200 миллион коммунальнӧй техника выльмӧдӧм вылӧ. На самом деле техника, которая ещё осталась, ну, по сути, там, с советских времён в муниципалитетах, она приходит в негодность. И, конечно, сегодня необходимо пополнение парка коммунальной техники, потому что от вас, уважаемые жители республики, идёт очень много нареканий на уборку улиц. Уджыс уна, та вӧсна муниципалитетъяслы и водзӧ кутасны отсавны техника выльмӧдӧмын. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал. Комиын Россияса юстиция министерство управлениеӧн веськӧдлысьӧн индӧма Иван Логиновскийӧс. Владимир Уйба аддзысьліс сыкӧд да чолӧмаліс должностьӧн. Пасйис, регионса правительство да ведомство пыр топыда уджалӧны. Пасъям, Иван Логиновских тӧдса нин республикакӧд. Заводитліс уджавны Кулӧмдінса прокуратураын, сэсся зілис Перым да Архангельск обласьтъясын, Ненеч асшӧр кытшын. Республикаса мыж вештанінъясын заводитісны дасьтысьны крещение кежлӧ. Быдлаын вӧчасны юкмӧсъяс, мед мыждӧмаяс вермисны пыравны сэтчӧ. Ухтаса 19-ӧд колонияын йӧрданъяс лоасны храмъясын, а юркарса ӧтиӧд номера колонияын дасьтісны пу йӧрдан. Мыж вештысьяс лыдын уна эскысь морт. Для меня это значит, что... Ме гӧгӧрвои, мый мыж вӧчи, и тайӧ грех, мыжӧс вешта, пукала. А лёк вӧчӧмысь кайтча, и быд во казьтыла тайӧ заповедьсӧ, тайӧ богоявление, и аслым висьтала тайӧн, мый мӧвпала да кайтча ставсьыс. Сыктывкарын вежаяс нуӧдасны мыждӧмаяслы крестӧн ветлӧм и благословитасны найӧс, коді окотитас пыравлыны йӧрданӧ. Комиын мыж вештанінъясын ставнас ӧкмыс православнӧй храм, кевмысян сизим жыр, 13 община. Крещение кежлӧ дасьтысьӧны и Ухтаын. Тшӧтш вӧчӧны юкмӧсъяс. Кольӧм во вежа ваӧ пыравлісны матӧ 1000 морт. Таво лоас шоныд и виччысьӧны, мый воасны унджыкӧн. Ухтаысь Александр Чувьюров. Йылӧн кыштас нормаысь абу унджык. Позьӧ повтӧг вӧчны йӧрданъяс, эткӧдӧны ГИМС-ын уджалысьяс. Ставыс арталӧма, юалӧмъяс абуӧсь. Лоӧ лӧсьӧдӧма нёль купель. Посёлок Боровой, река Ухтарка. Толщина льда составила 50 сантиметров. Боровойын йылӧн кыштас 50 сантиметр, и мукӧд йыясын та мында жӧ. А медэтшас 20 сантиметр колӧ. Та дырйи позьӧ нин петны йи вылӧ. Купельяс дорын кутасны дежуритны спасательяс, казакъяс да доброволечьяс. Пӧрччысьӧм, пасьтасьӧм улӧ сувтӧдасны палаткаяс. Тані позяс и пӧсь чайӧн шонтысьны. Выход на лёд будет ограничен. Йи вылӧ некымын мортӧн кутасны лэдзны, 10 мортӧн. А коді юралӧ и дзик, ваӧ оз позь пырны. Челядькӧд зэв аккуратнӧ жӧ. Оз кӧсйы кӧ пырны, нинӧмлы сійӧс ваӧ кыскыны. Асланыс вӧдӧмъясӧн юксьӧны и ыджыд опыта моржъяс. Являюсь православным человеком. Ме эскысь морт. Кӧсйи вежа айлы висьтасьӧм бӧрын пыр жӧ ваӧ пырны, но эг вермы тайӧс вӧчны. А ӧтчыд вои Йордан дорӧ, видзӧда, ыджыд машинаысь петіс мужичӧй мича нывкӧд, трусик кежысь, и ваӧ пырис. А ме сулала и мӧвпала: сійӧ вермис, и ме тшӧтш верма. И муні ваӧ сы бӧрся. Татшӧм муялӧм бӧрын том морт ни ӧтчыд абу висьмывлӧма. Настроиться, как минимум. Колӧ дасьтысьны водзвыв, медводз коктӧ кӧдзыд ваӧн видзны, а сэсся кӧдзыд ваӧн мыссьыны корсюрӧ. Код юрӧн Йорданӧ оз ков пырны, нинӧм он гӧгӧрво, и тай вермас омӧля помасьны. 15 во нин суналӧ купельӧ Максим и кыскӧ аскӧдыс ёртъясӧс. На пӧвстын таво Евгения. На протяжении нескольких лет я постоянный свидетель и очевидец этих купаний. Ме некымын во чӧж видзӧді ваӧ пырысьяс бӧрся, и сэтшӧма кажитчӧ, кутшӧм йӧзӧн найӧ бӧрсӧ петӧны, сэтшӧм шудаӧсь, нюмъялӧны, выль ынъясӧн быттьӧ. И ме кӧсъя ас пыр тайӧс нуны. Рӧштво войӧдз Йорданъяссӧ вежӧдасны, а сэсся ойшӧр бӧрын лэдзасны став окотитысьӧс пыравны вежа ваӧ. Александр Чувьюров, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган», Ухта. Вит во нин Комиын олӧмӧ пӧртӧны «Старшее поколение» федеральнӧй уджтас. Сылӧн могыс — отсавны олӧма йӧзлы дырджык лоны дзоньвидзаӧн да бура коллявны прӧст кад. Позянлунъяс йылысь Татьяна Супряткина. Нина Леонтьевна веськӧдлӧ «Третий возраст» проектын. Могыс пӧ кыскыны общественнӧй олӧмӧ найӧс, коді пукалӧ гортас важӧн нин пенсия вылын. Мы стараемся их выводить в общество. Ми зілям кыскыны найӧс общественнӧй олӧмӧ, перйыны наысь ставсӧ, мый кужӧны. Унаӧн прӧста пукалӧны гортас, а водзын вӧліны удж вылас передовикъясӧн. Арлыда волонтёръяс тшӧкыда волӧны Максаковкаса реабилитация шӧринӧ. Тӧдмӧдӧны олӧма йӧзӧс врачьяскӧд, вайлӧны сэтчӧс олысьясӧс карӧ, концерт, экскурсияяс вылӧ. Кор воӧ шӧринӧ выль котыр, бурдӧдчыны, пыр жӧ найӧс видлыны волам, нуӧдам экскурсияяс, петалам воскресникъяс вылӧ, отсасям олӧмаяслы, кӧть и асьным абу нин томӧсь. Татшӧм ветлӧмъяс дырйи Антонина Васильевна быд пырйӧ ёна чуймалӧ, кутшӧм интереснӧйӧсь олӧма йӧз. Люди активные, люди ходят. Зэв активнӧйӧсь, места вылын оз пукавны, пыр сералӧны, вӧчасьӧны, вурсьӧны, пыр кутшӧмкӧ выль мӧвпъясӧн юксьӧны. Эзысь волонтёръяс пыр кытчӧкӧ ветлӧны, места вылын оз пукавсьы, путешествуйтӧны страна пасьтала, весиг Арктикаӧдз воӧдчылісны. Мы очень довольны, что мы всё-таки... Ми сэтшӧм радӧсь, мый миян волонтёръяс воӧдчылісны медводдзаӧн, сувтӧдлісны палаткаяс, кык гожӧм чӧж ветлісны сэтчӧс муясӧ. Талун республикаын 500 гӧгӧр эзысь волонтёр, и воысь во налӧн лыдыс век содӧ. По последним данным, Сӧмын ӧти воын 100 морт вылӧ унджык лои. Йӧзыс окотапырысь пырӧдчӧны доброволечьяс лыдӧ. Та мында ёртыс пӧ весиг том дырйи эз вӧв, шуӧны олӧма водзмӧстчысьяс. Я, наверное, самая богатая. Ме чайта, ме медся озыр морт Сыктывкарын, а мыйӧн озыр, ёртъясӧн. А натӧг некыдз, та ради ми и олам, тайӧ ёртасьӧм, сёрнияс, ӧтвылысь паныдасьлӧмъяс. Тайӧ миян олӧм. Эзысь волонтёръяслы единороссъяс вӧзйӧны разӧдны Пушкинскӧй карта, мый ӧні сеталӧны том йӧзлы театръяс да музейясӧ ветлӧм могысь. А медым и спортӧ сибӧдны, кар-районъясын мӧвпалӧны удж вылӧ босьтны физподготовка кузя инструкторӧс, мед уджаліс олӧмаяскӧд. Например, в селе или в городе. Та могысь сиктын либӧ карын колӧ торъя жыр, инвентарь, мед йӧзыс вермисны спортӧ пырӧдчыны. Единороссъяс панісны нӧшта ӧти акция «Тепло для героя» шусьӧ. Олӧма йӧз гижӧны письмӧяс, а ӧттшӧтш накӧд ыстӧны шоныд паськӧм миян боечьяслы. Люди пишут письма. Гижӧны письмӧяс и шоныд козинъяс мӧдӧдӧны, мый вӧчисны ас киясӧн, мед быд дорйысь гӧгӧрвоис: найӧс гортын эз вунӧдны, виччысьӧны. Тайӧ налы шоныд чолӧм. Акцияӧ вермӧ пырӧдчыны быдӧн. Козинъяс да письмӧяс примитӧны котырлӧн быд юкӧнын. А сиӧма акцияыс чужан му дорйысьяслӧн лунлы, мый пасъям февральын. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал. Василий Кандинский синмӧн аддзыны Коми. Республикаын нимӧдісны туристъяслысь выль маршрут. Сійӧ туй серти, мый муніс роч серпасалысь, и сэки сылӧн вежсис олӧм вылӧ видзӧдлас. Василий Кандинский 20-ӧд нэмын тӧдчана серпасалысь, авангарднӧй искусствоын медшӧр, живописьын абстракционизм котыртысь. Сӧмын мужичӧйлысь серпасъяс мир вермас и не аддзывны. Сы вӧсна мый уджаліс сійӧ юристӧн, а серпасавны пондіс Кулӧмдінӧ этнографическӧй экспедиция ветлӧм бӧрын. Сэки бӧрйис искусство олӧмас медшӧр туйвизьӧн. Прялки разрисованные, потом ещё какие-то инструменты. Печкан да мукӧд инструментъяс вылӧ серпасаліс. Сылӧн вежсис олӧм вылӧ видзӧдлас. Миянлы нимкодь волыны керкаясӧ, кытчӧ сійӧ пыравліс. Ӧнія Кӧрткерӧс да Кулӧмдін район муясті, мый водзын пырӧдчылісны Вӧлӧгӧдскӧй губерния, Кандинский ветліс вӧлӧн да тарантасӧн. Ставсӧ, мый аддзис, пыр пасйис ас дневникӧ. Талун туристъяслы дасьтӧма дзонь интерактивнӧй уджтас. Висьталӧны 18-ӧд нэм помся Вылыс Эжваса керкаяс дӧзьӧритӧм йылысь. Петкӧдлӧны, кыдзи олӧ сиктыс ӧні, новлӧдлӧны доддьын да велӧдӧны пӧжавны коми шаньгаяс. Это уже существующий магнит, один из величайших художников в мире. Тайӧ нималана серпасалысь, коді аддзис миян коми йӧзлысь аслыспӧлӧслун. Туристическӧй туйвизь абу сӧмын локтысьяслы, а нӧшта налы, кодъяс зільӧны пыдіа тӧдмасьны чужан мулӧн историякӧд да видзӧдлыны миян традицияяс вылӧ серпасалысьлӧн синъясӧн. Кандинский увидел какую-то ту красоту, которую мы... Кандинский аддзис сійӧ мичлунсӧ, мый ми ог аддзӧй. Ми та пытшкын олам и ог казялӧй. А мортыс локтӧ и шуӧ, кутшӧм мича. Тіян мича вӧр-ва, юяс, бур йӧз, и шуда мортлы уна оз ков. Ме радейта зӧранаяс. Тадзи Кандинскӧй шуліс, вермасны шуны тшӧтш и талунъя туристъяс. Республикаын виччысьӧны экспертнӧй комиссия, мый индас федеральнӧй экономика министерство. Та бӧрын туристическӧй маршрутлы сетасны национальнӧй подув, сідзкӧ, сійӧ пуктӧ ыджыд пай Россияын пытшкӧсса туризм сӧвмӧдӧмӧ. Кыпыда да став сьӧлӧмсянь. Кулӧмдінын муніс 30-ӧд «Василей», ӧнія коми сьыланкывлӧн фестиваль. Вермис Александр Уляшевлӧн радейтчӧм йылысь сьыланкыв. Ставнас юргисны 14 выль шылад. Гаж вылӧ ветліс менам уджъёрт Ксения Мишарина. Важ Выль во водзын Кулӧмдінса му вылын ыджыд лоӧмтор. «Василей» гаж бара нин чукӧртіс конкурсантъясӧс да видзӧдысьясӧс став республика пасьталаысь. Гажлы таво тырис 30 во. Та дыраын фестиваль радейтысьяслӧн лыдыс, дерт, пыр жӧ содіс. Та вӧсна культура керкаса видзӧдысьяслӧн залын абу пӧшти ни ӧти прӧст места. Фестиваль вылӧ локтӧны оз сӧмын коми йӧз, но и найӧ, коді коми кыв оз тӧдны. И билетыс уналы водзын эз век вичмыв. Та могысь «Василей» дасьтысьяс босьтчисны петкӧдлыны концерт кыкысь ӧти лунӧ. Ӧні концерт вылӧ вермӧ веськавны оз 300 морт, а 700 морт. И эм позянлун видзӧдны телевизор пыр, «Юрган» пыр позьӧ видзӧдны. И колян во зэв унаӧн видзӧдісны, и онлайн пыр 100 сюрс гӧгӧр морт видзӧдісны «Василейсӧ» колян вося. Таво, ме чайтӧм серти, нӧшта на унджык лоӧ. А 30 во сайын некод эз и чайт, мый куим ёртлӧн, Чувьюров, Лодыгин да Гущин Василийяслӧн, мӧвп быдмас татшӧм ыджыд ордйысьӧмӧдз. Юбилейнӧй фестиваль кежлӧ дасьтысьны заводитісны ёна водзвыв. Пырӧдчысьяс костын и зэв на том гижысьяс, и найӧ, коді ассьыс творческӧй туйсӧ «Василейтӧг» оз нин аддзыны. Талун куті лыддьыны да, мыйкӧ эз менам эз артмы. Унаысь, унаысь. Почти что самый первый «Василейяс» кор заводитчис. И вот, может, кор, наверно, мӧд «Василейыс» или коймӧдыс, ог нин помнит. Вот, и почти быд во, почти вот, ну, конечно, быд во, но вот. Таво бара удайтчис локны. «Зарни ёль» оркестрлӧн ворсӧм, гаж нуӧдысьяс, видзӧдысьяс да енбиа артистъяс — «Василейса» кыпыдлунлӧн медбур рецепт. Ордйысьысьяс висьталӧны, ӧта-мӧд костын оз вермасьны, а ёртасьӧны. Ставнысӧ ӧтувтӧ коми сьыланкыв дорӧ муслун. Та вӧсна окота локны татчӧ бара. Ог тӧд, кыдзи залас мыйкӧ атмосфераыс, а вот за кулисами миян ӧтвылысь ставным ёрта-ёртысь висям ӧта-мӧд понда. Мыйкӧ кутлысям, ӧтиӧ поддерживайтам. Мен кажитчӧ, ми юасьлам ӧта-мӧд йылысь, аддзысям кӧ тадз, кыдз мый олам-вылам. 14 композитор нёль номинацияын. Чужан му да радейтчӧм йылысь, шмонитан да том йӧз сьыланкывъяс. Быдӧнын ас вермысьяс. Торъя районын веськӧдлысьлӧн козинӧн пасйисны «Воӧма кад» сьыланкыв. Кывъясыс Валерий Васильев, шыладыс Игорь Желобнёвлӧн. Коймӧд места «Сёйӧй шаньга, юӧй сур» сьыланкывлӧн. Кывъясыс Геннадий Юшков, шыладыс Михаил Аверинлӧн. Мӧд места вичмис «Тані миян чужанін» сьыланкывлы. Кывъясыс и шыладыс Ева Сенькиналӧн. Медводдза места шедӧдіс «А кӧні тэ» сьыланкыв, мый гижис Алексей Жилин. Медшӧр вермысьӧн лоис «Кутшӧм мича» сьыланкыв. Кывъясыс и шыладыс Александр Уляшевлӧн. Кутшӧм мича енэж сынӧ, абу помнит ог. Тэнсьыд нимтӧ ме ог вунӧ, шӧпка лун и вой. Кыдзи корсьны татшӧм нывсӧ, гашкӧ, оз нин сю. Кыдзи шуны сэтшӧм кывъяс, мед оз янав ю. Сьылысь Виктор Уляшев висьталӧ, сьыланкывйӧ эскис, сӧмын эз виччысь, мый вермас. Йӧзыслы аттьӧ зэв ыджыд, потому что найӧ зэв небыда примитісны менӧ и зэв меным нимкодь, прям куйӧ оз сюр. Гала-концерт муніс 3,5 час чӧж, но лэбис быттьӧ ӧти здукӧн. Дерт жӧ, радейтана «Василей» лоас сӧмын во мысти на. А ӧні сійӧ аддзис выль вермысьясӧс, артистъяс бура петкӧдчисны, а видзӧдысьяс нимкодясисны. 30-ӧд юбилейнӧй «Василей» помасис. Регыд сцена вылын кусӧдасны би. Оркестр оз нин ворс, сӧмын талун бара на быттьӧ югыд кодзувъяс ӧзйисны, сюрисны выль коми енбиа йӧз. Ксения Мишарина, Дмитрий Булаев, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район. Лызьӧн котралӧм кузя Россияса кубоклӧн бӧръя лун вайис Коми сборнӧйлы эзысь мужичӧйяслӧн скиатлонын. Александр Большунов бӧрын воис Илья Семиков. Ставнас миян котырлӧн кык медаль. Павел Королёв паськыдджыка. Быд гонка вылӧ 400 литра пӧсь чай. Тайӧ юанторйыс шонтӧ и сетӧ вынъяс, шуӧны лыжникъяс. А гусяторйыс абу, пуӧны чайсӧ пув да лимонысь. Спортсменъяс ылӧдчытӧг юксьӧны, радейтӧны волыны Комиӧ. Тані пӧ век зэв пӧся вочаалӧны. Лыжи для республики — это номер один спорт, и это не просто слова. Я уже говорил, что если мы выйдем на выходные дни на «Динамо», да, как только установился снежный покров, то мы видим, что там же нет никакого посыла, да, нет никакой приманки, да, люди просто сами по себе приходят целыми семьями, причём от стара, что называется, до млада, и катаются именно для здоровья, для себя, просто потому что это потребность. 30 сайӧ волонтёр, 50 судья. Быд лун муніс веськыд трансляция. Трасса вылын ордйысьӧм бӧрся видзӧдіс став страна. Ӧд петкӧдчисны мирса кодзувъяс. Мы считаем, что это одни из лидеров, и Порошкин, и Семиков. Лидеръяс пӧвстын Семиков. Аньяс тшӧтш водзмӧстчӧны, а ті бура уджаланныд. Дасьтанныд миян сборнӧйлы бур материал. Таысь аттьӧ. Турнир бӧрся сюся видзӧдӧны спортсменъяс, кодъяс эз на шедӧдлыны гырысь вермӧмъяс. Для них, безусловно, это огромнейший опыт. Татшӧм спортсменъяслы тайӧ ыджыд опыт. Видзӧдӧны, кыдзи асьнысӧ кутӧны мирса нималана лыжникъяс, кыдзи уджалӧны трасса вылын. Тайӧ Непряев, Большунов. Мый вӧчӧны гонка водзын, кыдзи нуӧдӧны разминка, кыдзи лыжисӧ дасьтӧны. Уна спортсмен волісны Комиӧ семьяясыскӧд. Видзӧдысьяс пӧвстын трибунаяс вылын уна челядь вӧлі. Очень важные соревнования, когда приезжают именно... Зэв тӧдчана ордйысьӧмъясыс, кор воӧ странаса сборнӧй, болельщикъяслы колӧ лоны орччӧн, и спортсменъяслы колӧ аддзыны татшӧм тӧдчана паныдасьлӧмъяссӧ. Дети видят популярных спортсменов, которые они видели по телевизору. Челядь аддзӧны спортсменъясӧс, кодъяс телевизор пыр видзӧдісны, и тайӧ ышӧдӧ пырӧдчыны спортӧ, шедӧдны вермӧмъяс. Я всех люблю одинаково, я за всех очень болею. Ме радейта дзик ставнысӧ, гӧрдитча быдӧнӧн, коді петкӧдчӧ, кӧть вермис, кӧть ворссис. Быдторйыс ӧд овлӧ, тайӧ спорт. Выль сезонын республикаын бара на мунас Россияса кубоклӧн этап. Та кындзи Сметанина нима стадионын нуӧдасны нӧшта куим гырысь ордйысьӧм. Павел Королёв, Виктория Палкина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Ухта примитіс Войпель козинъяс вылӧ варччӧм кузя ордйысьӧмъяс. Кык лун чӧж петкӧдчисны матӧ 280 ныв-зон Ухта, Сосногорск, Сыктывкар, Емва, Инта да Воркутаысь. Эти соревнования в бассейне проходят уже больше 20 лет. Ордйысьӧмыс мунӧ 20 во нин. Водзын весиг Россияысь волісны, уна карысь. Но куим во нин миян лоис республикаса тшупӧд. Ныв-зон варччисны 50, 100, 200, 400, 800 да 1500 метра. Позьӧ сдайтны спортын мастер да кандидатъяс вылӧ нормативъяс, но тайӧысь лоӧны сӧмын разрядъяс. Но карантин да каникулъяс вӧсна петкӧдчисны эз колана ногӧн. У нас был новогодний отдых, так сказать. Ми шойччим уна лун, а сэсся заводитім тренируйтчыны. Ёна сьӧкыд вӧлі, и со татшӧм петкӧдчӧм. Медуна вермысис Сыктывкарысь, а Ухтаысь Валерия Мурадовалӧн выль рекорд. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лымъялас да 5 градус кӧдзыд. Интаын усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 6 градусӧдз. Усинскын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым да 7 градус кӧдзыд. Печораын лымъялыштас, термометръяс вылын 7 кӧдзыд. Вуктылын неуна лымъялас да 8 градус кӧдзыд. Чилимдінын кадӧн-кадӧн усяс лым да 5 градус кӧдзыд. Ухтаын кадӧн-кадӧн лымъялыштас, термометръяс вылын 7 кӧдзыд. Косланын лымъялыштас жӧ да 6 градус кӧдзыд. Мылдінын кӧдздӧдлас 10 градусӧдз. Кулӧмдінын термометръяс вылын 10 кӧдзыд, Абъячойын 9 градус кӧдзыд, Сыктывкарын неуна лымъялас, улич вылын лоӧ 8 градус кӧдзыд. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.